Sikho ke. Hi kona ke. Uba ayiwi ngapha, Loko yi nga izawa wi ngapha. hala, yi ta wa hala. Uma ayiwi ngapha, ayiwe ngapha noma iwe ngapha. A yi wi hala kumbe hala kumbe hala. Kodwa ibe khona ewayo. A yi vi kona leyi Asingeke waka. sibe siphethe into eyodwa la. A yi nge khomi xilo xin'we la. Yes, siyovota. E ya ku vhoteni. Enye indlela leyo. Yin'wana ndlela leyo. Kodwa enye naleyo ukuthi Na leyi yin'wana. Asicabangi ukuthi khona ikhonkoto engasinika lento esiyifunayo yamakhosi. A hi hleketi ku ri yi kona yi nga ta hi nyika leyi hi lavaka ya But tihosi. the ICJ izawusinika lento. ICJ yi ta hi nyika. Ngoba this is the international law. I nawu wa misava hinkwayo. Asikhulumi ngento e-illegal A hi vulavuli hi swilo swo ka swi nga ri la nawini. ezweni lonke. Ya misava hinkwayo. I-illegal into yokuthi kingdoms A swi pfumelelaki ku vuhosi zizisustain byi va na ku zibe ne-economic activities. Byi va na.